Tunia kisei pen nom u chu hi ahile SBI State Bank a iti ATM card beiya State Bank ATM a sum kiladoh thei diu ham ajeh chu. Khol le tolna vana hi hen lang, bazar na chena hi jong le chun na in mun ham khat hilou a, ahile hoilai jong le na ATM card na kimansah jong hithei hilou le na in mun a nan kidalhah jong hithei ahi nahi chu. Iti ATM card bei hi la ATM a eihon sum kiladoh thei diu ham. Koi hile ahe jong um diu katahsan in, ahelou jong um diu katahsan in, ipi le video pat masang uva kasei nom chu hile masa penpen in video hi like bol utin, athah jong um uva ahi jong le chun athah a nang lungset tah in subscribe bol utin, share bol utin, loi le gol comment share bol utin, kiseipeh to utin, tia chu kitho khom diuva kahin sei kit ahi. Tun kahin sei banga chu iti SBI State Bank a ATM card beiya ATM a sum ladoh thei diu ham chu tun ve utin, amasa pen a chu Play Store a nalut ding. Play Store a nalut jou teng le chulai search nabol ding chu SBI. Masa penpen a um chu hi ahin, ken install kakibol a, kana mansa ahi a, chu kei a ho pen kisun ahin, nangho a chun amang lou ho a chu lai install kisun ding ahin. Hiche install nakibol diu, download nakibol diu, nakibol jou teng le tobang a ho pen um ding ahin. Open. Open sona chun hiti hi um intin chomkhat nanga ding. YONO SBI application chu open nabol teng le hitin um intin, ana mangsa hon jong het diu ahin, chulai a lampi ni option ni um in, login bol ding hi, MPIN um in, user ID um in, hiche iman ima dei jo jo chu kilogin thei in, hiche YONO SBI application mang lou ho a chu hiche um lou ding ahin, masa penpen a chu register nakibol diu, chu teng a hila bou chun login nakibol thei diu ahin, koi tabang YONO SBI application mang nom a mang thei lou hilou le aman dan helou hilou le, register kibol dan helou um uva jong le hin sei leu hen, ken video hin sem ing katin kiseipeh to kit diu ahi in, amasa pen in kasei bang chun hiche iti login bol uva sum kiladoh thei diu ham tia le MPIN a jong kilogin thei in, user ID hin ken masa pen in user ID in login ga kibol ing katin. Login nabol doh doh le hitin hung um intin, achung langa ning pen a YONO Cash kiti. Chulai a YONO Cash a nalut ding. Aban teng a le amasa penpen a ATM kiti hi. ATM kiti a nalut jou teng a noi a amount ijat naladoh dem, naladoh ding jat chu najih ding. Avetsahna chu 1000. 1000 na type jou teng a next nabol ding. Next nabol jou teng le six digit PIN, PIN number naki create ding ahin, nakisem ding, chu chu nakimelchih ngai jin. Ajeh chu jou teng a ATM a nache teng hung ngai ding ahin. Nangman nang deidei nakisem thei ahi, hiche a PIN hi. Hitia hin nakibol ding, six digit hi pou le hijat mong ahilou a, six digit hi pou le chi mong kha mong chu ti umlou ahin, nangman pha nati ti chu nakisem ding ahi chi. Kamelchih ngap poi hilou a le, jou le kisumil khan ti ti nagel a jong le, chi bailam thehna screenshot nakibol ding. Screenshot nakibol a, nakibol jou phat le anoi pen a next nasot kit ding. Next nasot jou teng a le anoi pen a aning a. Aning a box neocha hi tick nabol ding, chuti le confirm nabol ding. Confirm bol le chun YONO SBI a pat na phone a chu OTP hung ding, hiche OTP hiche message chu delete nabol lou ding, nakoi ding. Ajeh chu ATM a nache phat teng a le hiche chu amasa penpen a hung kithum ding, tua hung ahitai, OTP chu hung in, hiche hi ken kakikoi ding, ka delete lou ding, jou teng le kaman kit ding ahin chule. Nakomna vel a YONO SBI hiche ATM card beiya sum ga ladohna thei hoilai a um ding ham, anaitom vel a hoiya um ding ham ti nahet nom a le chulai a hi nearest YONO cash point kiti hi nasot na le hiche a chu location hung kipe intin hoilai a um ham ti chu nahet ding ahin, chulai chu jang pet na nache thei in, chule hiche het be kit diu khat chu. Hiche aphat hile, 4 hours bou ahin, contact a li ahin. Hiche contact list sunga chu koi hilou le, hiche man teitei diu chu seilou a hetsah in hiche. Hiche contact list sunga chu sum nakiladoh lou a le, hiche hi cancel kit ding ahitai, het diu khat chu. ATM kalhun ahitan, ajou a kasei bang chu ka code chu tua hi ka submit ding ahin ken. Amasapen a YONO Cash nasot ding ATM a. OTP chu submit jou teng confirm nabol ding, masapen a ijat naladoh got ham chu la vel a na type kit ding. 1000, chuteng le yes. Chuteng le nangman code nakisem chu la na submit kit ding ahin. Confirm. Sum hung doh, hung doh ham ve ute. Sum hung doh. Tua hi bol diu hi koi hi va.